Kami kira High Court mentaksini kerapen kesan ya upaim Ainam Manik Sim bat penweng no yaki hukum suspend kepala penmi daka Khasi Hills Autonomous District Council kepala Wanra yaki jing pensange yaki jing sinsar kumusim kahima melim nakani ka hukum ka High Court upaim Ainam Manik Sim ulah shimti biang yaka khet sim ahima melim hadin baga kasari kerapen sange eno yaki hukum suspend jangka Executive Committee jangka KHADC. Leyap seki perlu naki prince ani media kala like for nan ka no kaisi na kaliang jonga na leyaki para pro private man meduki staff ngi office jongi baru yaki museum kiba aidon nami aku leru yai sim kena iklai dan nang tai legal advisor jongiru kiba Leslie Kriam tolong rui senior advocate iba ikun yang dekat kes kajing sya suspend ke jonga aku artik jobona jemang aku real di katum ka order ke pas minta kasih ko High Court be nakaliang jongka High Court bodong buram kala squash di borok di order tiba suspend yang atung suim bakura jok hima melir jadian kata gila nakaliang ka High Court bodong buram kala area state yang atung suim bakura kepala mi judgment mentakasni harus tarik bunai bakra atau akun real dan nakaliang jonga dan menantang kita musim bakura jok hima melir dan nakaliang jonga apa bang ini trailang baka district council nang ni mati baru bak kinu ki buat di bahalon di ba nyapan ya trailang nakapuas kapor nakaliang jonga ngaswatan pensai hang ni kendian kajing sisa nakaliang jongiru ni jusiu kawa ya share sa district council kumba pitip baka one each share kadang datang ka house resolution kaba hapo bamiyos nam handai sepasang pulai kumba pitip baka house resolution kampo dekaan dina kaliang jongiru wala kata ngi iburambe ya ka district council nakapuar sakapuar bandan kata ka jingya de ka bajan kadang ka hima baka district council kapa nakaliang jongiru nakaliang ki puar ibarim nama kampo dekaan ti nakaliang jongiru kum ka buram ka district council ni hahi ya ka bisa ahi ka tokannya ka district council kumbalale aki sim bahaswa jongaru de nakaliang jongiru abai dei bakani ka one echa te kumba pitip kumba pilayu baka ayal piru resolution house pila dapas lempot longan kaniru ka one echa ka long kata ka rupam ngi perkhat talong kata ka rupam mi namar balai baka long ba kadang dei tangka house resolution lempot long ka an te nakaliang jongi wala kata ngi buram ya ka district council nakapos kapuan te nakaliang jongai ni fa ba handan ni trelang hot ka jinglong briu kadon kajing duna kadon lut ka jing baklang ni taimon nama jinglong jumi kibreu mombiang idang ibun jing duna wala kataru nakaliang ka jongi ipai bakan don kajing tre kebajangi baka isi joka district council pan ya banlat nganu ka jing smokya cuma nang isma nama kalian jongaru ngaburam ni ya ka isi bawan hantai no nakaliang jongi himang ka punya trelang dakawan ke isi jongnu ko district council ni hapan ban ke trelang ka bajan ni baka office jong district council pi dan kalau mentah nakaliang jonga ngam tadi no te nakaliang jonga masuk kuat pa nangis mati min jadon ka trelang ka bajan nong habadan pinu ka jing bakla nang ni nong kat ni karang ni paliu jumut ni ai lang ketika mana kata jingha mde tang nang mata kahimam lian ne borok ko kui kahimaro don buat kata te nakaliang jongar ngam ton jute nama kum kalong ni ba ini nakaliang jongi ni
i trelang dai la buwan ka isiu kemarin baru i trelangi baru tama i trelangi baru kata jingle dan buat kan jingle dan buat kata te maybe kadang kata ju kilo kata intip am siu kata kawan ye che te kata kan pesan ko da dan teng kata hi teng kumbalong hi ba apa ide bakatan pesan nakal yang jongka isi ka puar barem bila exam di bidang weng haka kan riu tarik unai basau aku akun riu di nakal yang ngejongi minang mut ba ngin siu nang ni smat kadian katupat mino ka suspension order di nakal yang jongaru di ayak pede kan di nakal yang jongi ngin ya kai ngin ya tre lang nang ni smat makabenta ka wah jong kai mai